Muaj nyiaj koj yuav no. Kuv mam hu, kuv hu laib xwb. Kuv hu laib kuv hais. Nws yuav laib puas ntau. Ib lus li cas na? Ces kuv hu laib ces kuv mam hais rau. Nej puas yos li os? Hnub no ntshe ntej fab lawm, ntshe lawv tsis khoom yos yom. Puas muaj li os? Txiv Suab Kauv los? Txiv Mab Neeb los? Es tim Hmoob Nyab Laj nej lam kuv pub nej puas yuav ntau tid os? Es cas lawv tsis pub nej mus tid, cas nej pub lawv tuaj tim no? Es no Nyab Laj lawv puas tso tas luaj tuaj nyob nram kev no? Ob xyoo li lawv twb muab thim tsis pom muaj nyob nyob ne, cas ob xyoo rov qab nyob. Ntawd ces ib pliag kuv mam hu rau, puas laib, laib mam hu, koj niag lej hu laib koj puas txais xov tooj li mas koj niag ntawd koj tsis tshua txais na. Nws hu tsis laib ces kuv mam kom nws tuaj ev no laib, nws hu tsis laib koj. Ntawd mas. Ntawd mas muaj muaj kab mob tej ntawd, muaj nyuj mob lawm zog ntawd ces nyob mus yog tias muaj qhov twg muaj tshav twg no ces muab coj mus las tshav nram tej ces nej tsis txhob nyob hauv zos. Nyob ob xyoo no ntshe mus txhov tus tuag tsis muaj mus txhov rau nyuj noj. Ntawd ib pliag kuv hu laib cas ces tag kis no kuv mam hu koj. Yog kuv hu tsis laib nkawd ces nkawd hu tsis laib koj ces kuv mam hu nkawd, kuv mam hu rau koj. Mus txhov phab sab tim uas nej nce zoo puab tim no peb ntxhab ntxhab peb muaj hav tsawb tim no, peb nce txiv qaub tias tim mus txhov mus txhov no ntshe lawv yug nyuj. Hu rau leej twg los? Hu rau nws, hu rau pov nws, hu rau txiv Zoo Nyiaj Kub nrog. Nrog los? Tseem muaj nroj thiab na. Muaj me ntsis, tab sis mas tsis muaj heev, nej xyoo yuav. Nroj txaij ntawd. Ai pem nej tso kuv muaj. Muaj me, kuv twb ob peb xyoos kuv nyob, ob phav peb phav plaub kuv twb nrhiav. Ces muaj nrog twb nrhiav yuav peb los hov ib lus 40 50 phav. Nws, peb ib khij xwb 40 50 nej ib lus ntag. Ib khij ces xwb no, ib lus ib khij. Hais koj cas tsis yog ib lus nrog 40 50 phav ces tsis tas xawb los laib. Koj xav tias xawb ib hnub es twb tsis laib ib khij no. Kuv pom los hav zoov, hav zoov ces ib thaj luaj yus lub txaj no es. Ib lus pes tsawg heev no? Ib lus 40, ib khij 40. Tab hnub puav no yog hnub puav mas hnub puav no, mus nplej yuav plab tsho mas 50 phav ib khij. Tiam sis koj mus yuav tej hnub muaj muaj no koj kuj laib ntawm ob khij peb khij na, ib xeem tawm laib na. Cov ntawd twb tsis hlav zoo li tej. Koj twb muab de ib zaug lwm xyoo ces tshuav nooj na xwb. Yog tseem muab daub siab ces tuag tag. Ib xyoo yus pais ces ua lub qe, zoo yam lub qe nrab los yaj. Ces tseem ntsuab ntsuab yam nrab los yaj ces twb muab de los thiab no. Tias no pom tsawg no. Ces naj yog tsis muaj ces tsis muaj, muaj tus twg muaj tus loj loj. Cov ntawd mas kuv xav tias lawv yuav tas li mas kuv xav tias yus mus nrhiav txog ua yub ntau. Nej lub teb chaws tid tas tsis muaj los qhuav dhau, coj muaj rau zaj peb khab ntsuag na. Muaj ntsis muaj rau zaj peb khab ntsuag ntawd xwb, rau tej roob siab ntsis ntawd tej qhov qis qis. Yog nws muaj ntsis yuav muaj rau zaj, zaj nws tim, lawv tim nws txoj kev nce tauj tsam naj taub qhov tid. Nws muaj ntsis yuav muaj rau tej koog zoo ntawd tsawv tej koog xyov mas neeb ntawd. Txoj kev pais nram qhov nram nej tim teb ntawd. Av phem phem muaj, av zoo no muaj. Av phem tsawv, av xoob muaj. Xoob tsawv, av xoob nees tsawv. Ua rau tsis muaj thiab. Av kuj nug tsawv tab sis av xoob zoo li ib yam li yus khawb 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 tas peb av peb lug lug no na, cov av, av ntawd. Kuv txawm kuv mus xauj, tsis tsev khi. Yuav yog de tau ib lus. Coj txog ces muab cov cog ntawm tab txeev. Kuv tuaj txog pem nroog Xoo Nws tom tus choj nim no lub pus npias noj kiab ntawd pom ib yim Suav tuaj ua lub hab ntawd Suav yuav, pom Suav ziab ziab ntawd muaj li uas muaj ib daim zaj quas ziab ziab yuav. Zaj quas ziab ziab tab sis mas yog yuav tus yuav nyob hauv nroog loj ntawd nws nqa tuaj rau yuav mas zoo nkaus li kuj pom ziab tau qhov ntau ntawd thiab tab sis mas yuav pes nrhiav mas hu xyov nrhiav. Ua tias mus nrhiav cov uas nim no zaub ntoj txaij ntawd thiab, thiab mus nrhiav cov kuv, lawv nrhiav kuv zaug muag mas nyuaj ib yam nkaus. Huab Nees nkawd tus lej yog lam plaub los lam cuaj. Nco qab, sau ntawm kuv lub xwb, nco qab. Peb dej ob phav ob phav ib ne, cuaj tej qhov lawv hais yuav kuv zog mas peb pes yuav yov tsis pom txog tus neeb. Tej qhov uas kuv zog twb muab nim no ntaus khawb khawb noj twb lawm ob peb hnub lawm. Ntawd ces ntshe nej pom cov ntawd ces yog ntsoog. Noj ntaus kuv zog xwb, ntsoog noj, ntsoog noj qos. Pom ntawd ces zoo siab. Kuv pom lawv khawb kiag laib kiag ntawm qhov muag kuv pom ib zaug tab pom puab txog qhov me tas. Kuv pom ntawd txog peb, kuv muaj xya xyoo yim xyoo kuv pom lawv khawb ib tug tuaj tuaj dai dai peb tsev. Hlob no kuv tsis tau pom li as. Nej cov loj no, nej mas tej teb chaws yuav puas muaj tsawg? Muaj, muaj tsawg dhau. Tsis muaj tsawg. Zaug ces nrhiav tsis pom lw tiag no, ua peb pom ua kib. Nws puas muaj lw a? Nws puas muaj lw? Tus zog. Nws twb pom hauv ib yam li koj thaij niaj hnub koj saib YouTube twb pom. Nws muaj kab. Nws ua yog nws nyob li no, thaj tsam nws nyob no yus pom ntawd no. Pom neev xwb, pom neev xwb. Pom neev tab sis ntuj los nag tas no mas pom neev thiab nws twv twv lug lug hauv av mus ces pom txoj lw thiab ntag thiab. Tab sis yog tias ntuj tshav nrig ces pom neev. Tej qhov av xoob uas av, ua av ces pom neev. mas koj nco ntsoov tias koj mus yos pom saib cov tej xub nraum liab nraum paub nraum li cas tej, pom qab qhaib nraum ces yog zaub no. Kuv saib, cov ntawd tsis yog kuv zaug daj lawm yom. Kuv zaug muaj ob hom, ib co dub txig, ib co dub txig, ib co txhob txhob, ib co daj daj. Ib co kuv pom tej lawv peb tho kuv saum tej ntoo xwb na los. Cov tho ntoo yog peb kuv zaug a. Yog. Nws twb nce ntoo thiab, nws twb nce ntoo nyob saum qhov ntoo thiab. Tab sis feem ntoo mas nws nyob qhov av xwb no. Lub qhov nyob li lub qhov av tab sis nws ib co nyob ntoo thiab. Nej nyob ntawd tsis yog mus tod. Nej nyob ntawd tsis yog mus tod. Tab sis mas kuv zoo txawm pom ib xub ntag los ib tug nyob ib lub qhov ntag los yog tias mus saib lub qhov ntag yog tias zoo li nyuam qhuav nyob tshiab mas twb tsis loj khawb, ho yog cov uas nyob ntau xyoo mas loj khawb tshaj tau tod. Nyob khawb qhov muaj ntseg ntseg rau hauv, tsis yog tav tav no muaj ntseg cov rau hauv. Kuv zoo mas yus khawb mus hnov yus khawb mus nws khawb ntxiv xwb, khawb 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 cuag nag kos xwb. Khawb pais khawb pais mas qhov no twb khawb mus pom nws tus twg na, tab sis mas rub tsis tau los khawb tsis tau los, koj tsis khawb lub qhov kom dav dav mus puav tau nws hauv ntej, do dus mus puav kiag hauv ntej mas laj laib lawm. Yog tias haum toj toj yus tias yus nkees nkees khawb, khawb dav los khawb tsis tau ces khawb kom haum tus nas tawm los xwb, yus pom nas, yus xauj pom tus nas yus maj mam puav tshum tshum nas tawm los, yog tus ntawd tawm los na. Yog haum yus, yus xav tes mus puav tau nws yus mam rub nws los daj tau. Thaj nas kos, nas kos tsis muaj nplai, muaj nplai thiab mas koj mus tuav tau thaiv taw mas thiab tus twg mas lawv rub los mas lawv cov tau mus khawb dua lawv rub los mas nyuaj tiag. Koj tuav nws tw rub los rub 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 rub, yog thaum tau los ces tw pob txha tw tu na. Plam no mob tso tes los, yog tias tsis tau pob txha tw lawv tsis plam thiab taw, koj rub taw los xij pob txha nce puab tsis plam tsis mob mas nws tsis tso mas nws rub ces nws xob tuaj no ces yuav nplai nthuv tuaj ntsia av, av ces daj ces los, nws muab nthuav tuaj ces nplai daj av tas. Yog tias yus mus khawb puav lub qhov dav, puav kiag hauv ntej no ces dav fo ces yus ntes tau. Tab sis qhov mas qhov cog ntes yooj yim, qhov mas nws tsis tom tes. Tsis yog nas kos koj tsis, yus lab kom txhob nias zoo. Nas kos mas yus ntshai, koj khawb qhov dav dav yus cev tes rub tom tes, lub qhov nqaim nqaim niag daim tso tso los tom, niag nta li rub tso los. Kuv tub mus khawb, ib xam khawb ib xub, lawv peb tug nkaus tib co nas kos liab, tib co me thav loj loj ntawd. Txhob niag xyoob qub qub xav tias ntshe tsis nyob cas khawb tshiab tshiab tias niam muab tso tseg. Nyob cov me nyuam. Tiag txhaum mas txhaum nyob nyob. Kuv khawb xub xam mas khawb ob hnub. Nas kos liab txig thiab ces nas kos xyoob, nas kos txho loj loj. Khawb nyob ob hnub nkaus siab nkaus khawb ntsa tsev no. Khawb ncaj zaub xyoob qhov tseem laus loj loj, tseem tuag tod thiab, thiab tsaus ntuj thiab. Khawb nyuaj tshaj yuav xyoob qhov tseem, koj tseem nqa tau, tseem nqa riam loj thiab tseem nqa taus loj tiav lawm yuav xyoob qhov tseem ntawd li. Cag mas luaj yooj npab. Khawb ho muab ntsawj tuag haus thiab khuv xim. Lawv tuaj xa ib hnub tag kis rov qab tuaj xa ib tav su, lawv ces twb tuag lawm.